Everest, dünyanıñ eñ yüksek noqtası, onıñ yüksekligi 8848 metrni teşkil ete. Ve tasavvur etiñiz, bizim qırımtatar yigitlerimiz Everestniñ üstüne eki kere tırmaştılar. Bu unutılmaz adise. Keliñiz, biz de olarnen subetleşeyik. Selâm aleyküm, ağalar! Aleyküm selâm. Nasıl etip, nasıl etip Everestniñ üstüne eki kere çıqtıñız? Eki kere deysiz? Üç kere edi de. Üç? Seyircilerimiz sensatsiya, olar üç kere Everestniñ üstüne çıqtılar. Soñ, aytıñız, bu nasıl oldı? Ayt. Asıl da Cafernen beraber bir sofrada oturdıq ve bir fikirge keldik, eñ yüksek noqtağa çıqmaq içün. E, qapat ağzını. Yazasızmı? Yazamız. Ha, demek, mına, Narimannen beraber evde oturıp, meraqlı bir fikirge keldik. Kel, dedik, bizim ğururımıznı, bizim qırımtatar milliy bayrağımıznı dünyanıñ eñ yüksek noqtasına iliştirip qoyayıq. Öyle de yaptıq. Bütün kerek olğan mına urbalarnı topladıq ve internetke ne yazdıq? Dünyanıñ eñ yüksek noqtası. Cevap keldi. Everest eken. Camalungma çıqtıq, eñ dülber yerçigini tapıp ve eñ dülber tayaçıq alıp, mına böyle çekilin, tırt etip qoydıq. Soñ, devamı ne oldı? Ne belleysiz? Mına bu eref bayraqnı tübde qaldırğan! Ayvan! Baton aldı, kolbas aldı, amma milliy bayrağımıznı almadı! Unuttım da, unuttım! Mında kel! Ayt! Unuttım! Kene tübge barıp, daa bir bayraq aldıq. Ve kene töpede bu acayip yerçikni taptıq da. Ağam, hayırlısımı? Ne oldı? Canlı ses. Ne ayttıñız? E, bu ayvan canlı ses bayrağını aldı. Canlı ses dediñizmi? Ya, bu nenen tüşünmege kerek edi de, canlı ses bayrağını aldıñ! Ayvan, ayvan! Yañlıştım men. Yanıma kel, mında tur! Soñ, elbette, üçünci kere bayraqnı aldıq da ve Menim rehberligimnen bu bayraq dünyamıznıñ eñ yüksek noqtasında asıllıp tura ve alâ da Everestniñ üstünde bizim bayrağımız bar. Maşallah, ağalar, bütün halqımız, bütün milletimiz, ne deyim, bütün dünya Siznen ğururlana, siz Everestke üç kere çıqtıñız. İnsanlar añlamay, nasıl etip, nasıl, bazı insanlar atta bir kere de tırmaşıp olamadılar Everestke. Siziñ sırıñız nede, nasıl incelikleriñiz bar, paylaşıñız olarnen. Ya, nasıl, nasıl? Tanışımız bar, Ebazer ağa, marşrutka aydavcısı o. Bir buçuq biñ beresiz, istegen noqtağa alıp keter sizni. Selâm aleyküm, Ebazer ağa! Aleyküm selâm, balalar! Şimdi yaz rezinanı qış rezinağa deñiştirdim, daa tez köterilerik. Oo! Av nomerim bar da size. E! Telefon açıñ eger ne. Men kettim. Sağ oluñ, Ebazer ağa! İşte qırımtatarlar içün çezilmegen meseleler yoq, olar er vaqıt, er yerde birinci ola. Спонсоры проекта Крымская металлургическая компания, сеть салонов красоты Ханум, компания Олет, все для строительства и ремонта, стоматология Амидея.